Da voskresne Bog i rastočacija vrazi Jego i da bježat od lica Jego, nenavidjaši Jego. Pasha svjašćena ja nam dnes pokazasja, Pasha nova svjataja, Pasha tajinstvenaja, Pasha všečesnaja, Pasha Hristos izbavitelj, Pasha neporočnaja, Pasha velikaja, Pasha vjerni, Pasha dveri rajskija nam otverzajušćaja, Pasha svijek osvjašćajušćaja vjerni. Jako iščezajednim da iščeznut, jako tajetvo sa kotlica ognja, pridite otvideni, a ženi blagovjesnici, i Sion urcite, primi od nas radosti, blagovješćenija, voskresenija Hristova. Krasuj sja, likuj i raduj sja, i Jerusalim je, carja Hrista uzrijed iz groba, jako ženika proishodjašća. Tako da pognut griješnici od lica Božija, a pravednici da vozveseljacija. Mironosici ženi utru gluboku predstavša ko grobu živodarca. Obrijedoša angela na kameni sjedjašća, i toj provješća visice glagoljaše. Što iščete živa go s mrtvimi, što plačete medljena govotli, šeće propovijedite učenikom Jego. Sejde njegože sotvori Gospod, vozradujem sja i vozveselim sja von. Pasha krasnaja, Pasha Gospodnja, Pasha, Pasha všečesnaja navosija, Pasha radostiju drug druga obime. O Pasha izbavljenje skorbi, ibo iz groba dnes, jako od čertoga vosija Hristos, ženi radosti, ispolni glagonja, propovijedite apostol.